Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Sulung di channel Sulung BT. Kali ini di depan kita sekarang ada jagung hasil dari panen teman saya, namanya Ayub Golden. Tinggalnya di Lokoboko, hasil panen sendiri, guys. Sebelum mukbang kita baca doa dulu. Amin. Yuk, kita mulai dari yang kecil. Oke, guys. Ini namanya jagung manis. Hasil produk alami dari Lokoboko, Ende Flores punya. Oh, mantap jiwa. Oke. Bismillah. Rasanya mantap, guys. Manis-manis, seperti manis alami itu gitu, guys. Nikmatnya. Oke, guys, yang kedua sekarang. Mau gemuk-gemuk sudah. Oke, buat teman-teman kalau mau pesan, yang berminat pesan jagung, langsung komen di bawah kolom komentar area Ende. Nanti saya kasih nomor di kolom komentar. Jagung manis ini beda dengan jagung yang lain karena rasanya manis. Mungkin rasanya manis disebut jagung manis ya. Mantap. Guys, lanjut lagi, guys. 3. Oke, buka semuanya. Makan 1 atau 2 biji itu tidak kenyang, nggak?
teman-teman, harus minimal 5 jagung manis, karena rasanya itu manis, tidak buat kenyang, buat kenikmatannya rasa. Oh, nah, enaknya pakai sambal ini guys. Sambal ini kurang sambal. Teman-teman bisa rasa sendiri bagaimana nikmatnya jagung manis. Tanpa pakai sambal apapun itu pun enak. Ah. Aduh. Ayo, cicipin dulu. Kalau video di sini ayo. Video kecil tuh. Sudah kan. Wah. Mana nih? Guys. Ayo guys, kita gas lagi. Oke.
Lanjut. Habis guys. Lanjut. Terus ampet. Lanjut lagi. Nanti kita sisakan yang 2 ini buat teman-teman saya yang belum makan. Oke. Oke, ini kita sisakan teman. Siap lagi. Bismillah. Lanjut guys. Gas dan kelaparan guys. Mari tuh kaum. Channelnya kelaparan guys. Ini sih begini. Habis. Yang satu. Terakhir. Mau gemuk-gemuk. Oke. Guys, gigit. Mantap. Bismillah. Ada air-airnya. Jadi makannya tidak terlalu haus. Jagung laku-laku memang terbaik, luar biasa. Buat teman-teman harus coba jagungnya.
finish. Jangan lupa subscribe dan share-nya guys, like-nya. Langsung tutup. See you. Thank you.